Assalamualaikum kanalımız azalara mine bugün өткенде 7 апрель күні жанып кеткен жаңлапан үйі жанып кетіп еді. Сол бойынша мине үйдің жұмыстары істелінді, үйдің ремонтларын қылып бердік. Халық лажы барынша халықтың көмегі, жақсы инсталлардың көмегінде. Бірінші ол мысалы үшін Хожелі Пірмежан баба мешіті, қала берсе Хожелі хакимияты 17-ші жылдан бері һәм сол жердегі қоңыслар, қоңыс қобалар һәм жақсы инсанлар жәрдем беріп үйі сол дәрежеге сол неге келді. Көрген болсаңыз керек, үй жанып төбелері жанып кетіп ешқандай есат қалмап еді. Міне балаларымыз 17-ші самкомның балалары қолы ашық инсанларымыздың жәрдемінде үй сол дәрежеде келді. Мінекей үй сыбалды, не қылды, азырақ енді азырақ жұмыстар қалды. Откос жұмыстары, сол есіктің қапталары, откоздары қалды, шифр қалды. Енді ол шифрдан мысалы үшін қожайыны істейміз деп жатырды. Ол кеше Ташкенттен келді, өзі де ұста екен, ұста кісі екен. Енді Жаңыл апамыздан азырақ сол халқымызға, сол жәрдем берген адамларға рахмет айтпақшы екен. Сол рахметін естіп қаламыз. Ассалауму алейкум, әзиз халқым. Міне беріп жатқан жәрдемдеріне рахмет. Міне бабамыз мәшіттен міне көп жәрдем берілді. Жайға 7 апрель күні жанып кетіп еді үйім. Хакимиятқа да рахмет айтаман. Мен 17-ші дамкомның авариялаштырудың балаларына да рахмет, қоңшыларыма да рахмет. Міне қолымнан келген қызметтерін етіп жатыр. Ауа һәммесіне де көп-көп рахмет айтаман. Ауа кәсіптерінен камал тапсын. Міне видео камерасы балаларымызға да рахмет. Ауа жүгіріп қызмет етіп жүрді. Міне ауа Шарабаддин Шамшит деген камерасы балаларымызға да рахмет, көп көп уақыт ажыратып шы жұмысының қапталына шындай қызмет етіп жатыр халқына, халқының несіне. Сөйтіп міне хажы бабаларға рахмет. Ауа қол жәрдем, яхшы адамларға, инсанларға рахмет айтаман. Таңыр жалғасын. Міне кешірмес бабаданам апаларымыз деген жәрдем беріп зат жіберіп жатыр. Апаларға да рахмет, кешірмес бабадан келген Манзура апаға да рахмет. Таңыр жалғасын, кәсіпларынан камал тапсын. Рахмет айтаман көп көп. Ешкімнің басына бұндай күн түспесін. Құрметті достар, каналымызға ағза болын. Видео жақса лайк, жақпаса дизлайк басын. Кеше өткенде футболка берген, ұсталарға футболка беріп ары бері зат әкеткен апамыз бар ғой. Сол негізі елдік қалаң кеткен адасып кетіпіз, кешіресіз. Бізде Бируни деп жүріп, Сұлтан Ойшбаба деп жүріппіз. Сол апамыз және хайыр сахауат ісілерін не қылыпты, мына жерде мына көпшік әртүрлі мына нелерді әкепті, көрпе одеяллар әкепті, мінекей жаңағы ыдыс табақлар әкепті, һәмме зат әкепті. Готовый көрпе, готовый одеял, һәмме зат әкепті. Міне алла разы болсын, ол кісіден һәмме бастан аяқ, сол жаңыл апаға да бастан аяқ киім бас әкеп беріп кетті. Алла разы болсын, құдайым жұмысларына табыстар тілейміз. Бұл апамыз Елік қала районы кешірмес ата зиратгахы шифа масканы дейді, МЧЖ Гүлдірсін нафасаты хусуси карханасының рахбары дейді Манзур апа. Манзур апа деген апамыз деген Тажимұратова Манзур апа. Тажимұратова рахбары Манзур апамыздан алла разы болсын, айласы тыныш болсын. Сол оразада қылған сауап істері әйтеуір алла дәрежесінде қабыл болсын. Құдайым алла тағалам әйтеуір жұмысларына табыстар берсін құдайым. Міне балаларымыздан жұмысларын ақырлап қалды, мінекей сыбау істерін істеп жатыпты. Енді азырақ жұмыстар қалды, ат көз жұмысы, кейін шифр жұмыстары қалды. Енді оны кім еді ағамыздың аты, Назарбай ағамыздың өзі істейтін шығар. Құдай қаласа азырақ жиналып тұрған халықтан жиналып тұрған ақша бар, ол соған страпиля алып басқа заттар қылып құдай қаласа өзі істейтін шығар. Құдай қаласа амалы болса сол һәммеңізге жәрдем берген һәм жақсы инсанларға һәммеңізге рахмет айтамыз. Сау саламат болың, семьяларыңыз тыныш болғай. Құдайым жақсы инсанларымыз көп болғай елімізде. Бір айдан көп уақыт болды, міне балалар істеп жатыпты, міне сауларым болды, һәммесін істеп жатыпты. Мінекей
мына комнаталарды хаклеп атырыпты мынеки. Мына хаклеп атты. Бу атырыпты әсенәсен жұмыстар. Енді Берді ағамызды ұмытып кетіпсіз ғой мына. Берді ағамыз деген мына. Берді ұстамыз Шир ауылдың ең зор ұстазы. Жақсы бала. Ағамыз Қамшышалдан. Қамшышалдан ағамыз неге сүрде қызмет етті. Бір ай дауамында сол үйдің нелерін тазалады. Шкатуркасын орды. Мына ағамыз неге хаклеп отырды неге ағамыз неге? Қамшышалдан ба сіз? Қамшышалдан. Әр жерден бар неге? Мына жақта ағаларымыз тазалап отырды неге? Нелерді неге? Сабақ суылар болды бірақ. Неге? Болды. Ішінің суы болды. Енді тек қана шибір қалды. Енді шибірді, шибірге жиналып тұрған ақша бар азырақ. Енді содан айтыр шибір алар, не алар, қыстырапил алар, жанған жерлерін. Құдай қалесе енді күйеу, жаңалапаның күйеуі келген. Нұралылаға мен аты. Нұралылаға һәм баласы келген. Өздері де ұста. Құдай қалесе сол өздері істер енді. Мына Құдай қалесе мына 17-ші дамкомның ағаларына, нелеріне, ұсталарына бүгіннен кейін рұқсат беретін шығар, иә? Құдай қалесе рұқсат беретін шығар. Рұқсат Алладан ғой енді, сонда да. Сол қызметтеріңіз Алладан қайтсын әмеңізге. Рахмет. Үйленісті той бабай Құдайым әмеңіздің. Рахмет. Ұстала, ұстакелер. Неге ұстакелер? Сол видеомыз жақса лайк басын, жақпаса дизлайк дейді ғой. Каналымызға абона болыңыз.